Һорау: Хәйерҙе нисек бирергә һәм күпме бирергә? Бында һорауҙы уҡыһаҡ, төрлө нескәлектәргә кереп китергә булыр ине, әлбиттә. Ләкин әйҙәгеҙ, әле өҫтөнсә генә яуап бирәйек. Беренсенән, әгәр кемдер кемгәлер садаҡа бирә икән, беҙҙеңсә хәйер тиҙәр бит. Уны ул ҡулына бирәме, мәҫәлән, кеҫәһенә һаламы, мәҫәлән, уның кәртенә ебәрәме? Бында бер ниндәй ҙә айырма юҡ, бер ниндәй ҙә ҡурҡынысымы унда, ниндәйҙер харамымы унда, мәкрухымы юҡ. Кеше нисек бирһә лә бирә ала. Хәйерҙең юлдары төрлөсә була ала. Кеше аша биреп бәрәмме унда, конвертҡа һалып бирәмме, шым ғына кеҫәһенә тығаммы? Бында бер ниндәй ҙә дин яғынан һалынған сикләнеү юҡ. Шуны белеп ҡуйығыҙ. Ә кемдер башлай икән, ҡулға бирмәгеҙ, йәки ана унда һалығыҙ, бында һалығыҙ. Тимәк, был үҙе уйлап сығарған. Бындай нәмәләргә дәлил юҡ. Был беренсенән. Икенсенән, кемдер әйтә икән, мана шунан да әҙерәк булмаһын. Был тағы бер уйҙырма. Нисек инде, мәҫәлән, кеше э, хәйер китергән ти, әйтәйек 400 һум. Ә кемдер уға әйтә, юҡ, 400 һум кәрәкмәй, иң аҙында 500 һум булһын. Был э, диндән көлгән һымаҡ була. Ул хәйерҙең кеше күпме бирһә лә бәләкәйе булмай. Бәлки ул ихлас күңелдән һуңғы 10 һумын бирер китәлдер бит. Шуға, ҡәрҙәштәр, был тағы ла бер ниндәйҙер әкиәт, уйҙырма, бидғәт. Э, ҡарамағыҙ, мына миңә фәлән мулла әйтте тип. Тимәк, ул мулла уйлап сығарған. Элек э, шундай халыҡта һүҙ булған бит инде, хәйерҙең бәләкәйе булмай тип бит. Был да дөрөҫ бер яҡтан. Сөнки кеше әгәр ихлас күңелдән э, әҙ генә аҡсаһын бирә икән, ниңә ул бирә алмай, мәҫәлән. Такса тип әйтеү бигерәк тә күңелде ҡыра инде ул. Шундай мәсеттә, йә шундай мулла, йә фәлән районда такса уйлап сығарғандар. Эйе, дөрөҫ, уйлап сығарғандар, уйлап сығарғандар. Диндән алмағандар, ә үҙҙәре китереп сығарған ҡайҙалыр. Мына шулайыраҡ, ҡәрҙәштәр. Шуға э, Ҡатмарлаштырмағыҙ динде, үҙегеҙгә лә, кешеләргә лә проблема яһамағыҙ. Әгәр хәйер бирергә теләйһегеҙ икән, кемгә теләйһегеҙ, нисек теләйһегеҙ, ҡайҙа теләйһегеҙ, бирә алаһығыҙ. Э, һәм мына тағы ла бер нәмә, мотлаҡ мәсеткә барып бирелеү тигән нәмә. Бит, мында яҙғандар бит инде. Ундай нәмә лә юҡ. Ниңә мотлаҡ мәсеткә? Бирегеҙ, мәҫәлән, бер туғанығыҙға, туғанығыҙға унда ниндидер мохтаж күршегеҙгә һәм башҡаһы. Иллә ки мәсеткә барып, иллә ки 500-дән кәм булмаһын һәм мотлаҡ кемдеңдер ҡулына биреү, ул был бөтөнләй ислам дине сикләүҙәре түгел. Шулай ҡыҫҡаса.